Ente. Nwng bai ano buphuru twlangna bagwi tongo, bo tei khe bang hujak. Nwng sai rokha boro thangsa. O phungni simi ongkha thangmani, tabuk se phaiya ma biyang bo thang ang bo saimanya. Phungni simi ongkhor thangmani tamo saimanya wngsala. Saimana nang bwlasa, khoj khai naimanya diba, boro bo thang. Phone rok phano khai naidi. Nagon call khainai na ma boro bo thang tang. Mamu sori gana kho ko. Mo chwrai rok ba walai rok da biyang bo ongkhor thangkha, nogo bo ano bo salangya. Mo boyas gwnang hwnwi da walaiwi ba ongkhor twrwng rok thang twrwng kha hwno. Bujok se ma nainai bono phaikai. Mo mwtwi khe tongole wngya, biyang bo thangkha. Nogo phaigra to. Obo tam nogo thana muchungya, nogo bo kha bathakya, borok thang tongya ne. O wakhire khe single bo tongjak liya. Tabo kaijak bo khai, sak sala si kaijak kho, bahai khe kaijak kha bobo. Ang o buma maso tongma guni sing si bobo. Kaijak, kaijak hin tongmani. Boroni Chompanogor ni every sida batima phalai twi ri phaikha bobo. O chuan phalai no. Obo tabo bwsa masa manjak sikla bong tokha, lachimai siya. Obo tamni akolwi ba tujakha. O pun bagi tuwi bwsa masa wngwi phirok humani kahai bo phirok manglak obo. Lachimai siya. Obo bumano se thangwi ma nai gana nai. O buma hinjakna no da bo da kari na ano o Chompanogor ni batima phalai bai nai ni gana beng aja suka. Buma bwrwiswk ni bagwi no jala bai no ma kaijak sita bo mamui songna selejak na ta kha bwrwi bwrwiswk bai kai di. Ang bo tam tongthokjak bo chua nwng phai koroi thangwi koboromjak twi wngwi bo chwrai masa wngwi thaka lachimai chabo tabuk a dolok si kaijak khu. Ma nogo da to? Ma nogo da? Nogo no phaidi. O bwrwiswk khe biyang thangsa? Sino biyang bo thangkha, mai mui da songwi tongwi kha. Gao chwrai khe biyang thangsa? Buma rok bai nung na ta. Buma logi nung na. Ang nono sa saka, o bwrwiswk bai kaijak ye, ta khe dolok bai beng aijago. Bwsa khe sikla wngjak, buma khe bwrwiswk. Mung mwsak si. Akon khwna gari babu, achuk phai de oro, nwng bai achugwi kok salai ya nwng. Akon achuk gra di babu, phaidi kok salai gra na. Ang sai khwna riwano. Bora andro gundra rogo achuk di sai tokha. Achuk gra di, phaidi. Tamba. Kok salai gra na. Tamno sana ba sadi. Tabuk dino mwtwi bwrwi rokno chao boyasko. Tabukni nwng nukya da, tabukni bwrwi rok 16-17 bosorni boyas kaijak baiwi tongna da rwngba. Phung ai khe se borok phone bai mang se, phone bai mang se, phone bai kok sao. Wngkha WhatsApp thwngo, Facebook thwngo. Nwng atwi bwrwi rok da hamjak, atwi bwrwi rokno wngya, atwi rok bai ta kaijak di. Mwtwi bwrwi rokno songsar khainani rwngo. Oh. Nok nukhung chalokna rwngo. Mwtwi nono nwng maya nangwi tong di. Mwtwi bwrwino manmani nwng onek se kaham. Bui jesa phano sai tongtho bwrwi bwrwi chwk hwnwi. Nwng atwi rokno ta uansuk di babu. Hai phano le. Nwng nukya ta, tabuk dino. Hai phano le mar wngkha ta. O Chompanogor ni bui jotono begai tongo Chompanogor ni nini bihik ba batima phalnai se bwle. Chuan phalnai se bwle nihik bo. Hini ano bui bwswk bengalai se man. Nwng khe nogo tongkha pok pok mamui songwi cha rijak kha. Borok boyaskor bwrwiswk ba nono songwi cha rinai bwle. Hai phano ta bui bwswk hinto ano. Tei bwrwino kha siwo. Borok songsarni digi jotono chinta khaiwi, borok jotono bokhorok beren uansugwi kam samungno khaiwi mano. Borok mungsa kamno phwrwngjakna nangya, dagijakna nangya. Naidi eko maimwrok songwi tongwi o dagijakna se nangya. O chwrairokno hwnkhe le dagina nangkhamu. Maimwi songwi di thani, twi khogwi di, manwi huwi di hin dagina nango. Abo le hai phano wngjakya, kam to khaio. Bini boyas khe tongkha 35 bosor, ani boyas tongkha 22 bosor, tei mili siwo. Ang bagwi dolo bai hinjak siwo ang. Boyas wngya bini bo aswk, abo bini chehara no atwi. Boyas gwnang ya, bui hin tongtho, bui hinma bai tong ba, nini songsar chama bai. Bini o batima phaltwi no bini mwkhang o batima kahai. Ang thaka, nono na hamjak bai tonglai di. Atwi ya kho babu, atwi ya. Nogo phaidi, biyang biyang tang di. Ang tei phaliya nogo, sai ri di. Ta kutul di nokni. Ang phaikhe phiyung phatinai bo, nok nokhor thai kai. Atwi rok ta sadi, khwna kai chajak ya ngano. O bwsa bwrwi no bo bui salaio, berai phu biyang chwla bai. Bal khe toni maya, phwrwng maya gwja buma bwsa. Oboni bagwi sao, kok khwna ya, ta bwrwi cherai rok bai kai khai. Bui bai tam himbe kaijak seman, nwsajwk se, nwng bai baksa sak chalai. O nihik khe tokha bwrwi chwk, batima phalnai hinwi. Nwng khe bahai khe akolwi nwsala saichung susuro no nwng abo kai rikha bobo bwrwi naiwi. Akol giyan kaham phano chehra kaham na nango. Chehra bo ham bele tei bwswk hamna ne, nwng tei bwtwi bwrwi nai kho. Nukha bwla. Khasiya bwrwi no mela rogo awan khaimani tawa kahim tongo mwkha. Phungchai no ongkhorwi thangjak phuru kai, bwsa mangni makthamni bupha rok bai thangjak phuru kai nuga nono. Bo phaima kha khorang khwna bwla ha. Phaikhe biyamo thangkha si do, tamno bo golo golo pete pete saui biyamo ongkhor thangjakha. Tam, tam batima batima hwnma rok khwna bwla ha. Boroni o buini batima phalma rokno sai tongphaio, batima mwkhang khai rok hinwi. Abo nang bai bujagwi sajagwi iko hinwi hojagwi biyamo ongkhor thangkha si do. Abono ang nokno saka. No agi, no agi ta no sao. Nwsla kaham hwnwi ta kha tong kha sa. Ang khanai tongya diba. Bo ano sa aswk khe bihikno sa aswk khe hamya hinwi kok sai tongo. Ang atwi hinkhe tei tong manglak o nukhungo. Atwi ya tong mano ta mayung nani bono ang bujok glak da bono dini din ang phwrwngwi tongo. Kha si chukya ko bwla. Ta phano ta no bo agi kaham kaham samani no bo. Kaham khe bujok di, bujok phano bo atwi no wng tongnai bo, ano joljak mang se tongo. No bo kaham khe bono phwrwng di, tei phano ang ayang nogo ma thangnai. Ang thangkha, norok mai khurui chasok di, ang thangkha. Nong bwsa rok la sa, nong bwsa rok no khe sabo naiya sa. Bupha no nai tongo no, bupha twi tong hwnkhe sai mano no bo bini. Ta thang di, atwi rok wng kha piya bo, bupha phai khe rutuk tong phai ya no. Ang bujagwi phwrwngwi naiya no, ta Ang kwrwi phano bwsano nai naikha, hwnkhe bo bwsani maya bai hara hamno tong naigra thu. Ang thangkha. Phaidi, ang phone rok khai hokhe phaiya ta tong phiya. Dara tini khe bwswk rok phalma kha sa. Able saimaya ku hisab khaijaya ku bag o bwswk dajak si do. Nwng bo sida Chaitra mas ni nobar first khaijak hai. Bo hamkhe lilak tisi, lilak tong la ni bwswk. Dugan ni mani ma tamung thangka si do. Ba, ba, koiling mo sanai lo koiling mo ni. Ta khum pan sa koiling ya na. Dawa khe nwng bo nang sara Chandramoni kobor hai tong hable tala rok. Tom buti Chandraboli. Nini o tala berjan khe ba Chandramoni kobor hai tong hota. Ang daily pok pok do. Abo jam rok dakhai tala rok rikhai boro tonja mo hwnkhe mu kosto. A kota mo se abo. Nwng bisang koilik tong habo. Tom koilik na bo ani himung se muting khe. Ta khum pan sa koilik liya na. Phari, phari, phari. Asa kok ta bangdi. Ui, uma, tang ri khabo, gongra se kamo, o ma giri tang le. Iko. Ha? Iko. Iko, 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 nari, nari, iko, iko, nasire. Tamo bo jemon bwrwi na chonno ya hai. Abo da sumui bwrwi sule. Bwkha se kepla nai tongkha. Nahari boro, latha luthu. Nasi nai thumani. Khosai da sumui bwrwi sabo. O khosai regre, boro kepla thaka. Khosai regre. Hai ri. Dong se nai thumsa bo. Ba, ba, ba. Nwng tam jiboni bwrwi na chonno. Phati thai, phati thai. Ano nwng sinjra bwthar khina gable. O. Nari yo kan phakya. Iko naha nari. Oi, ta sing sinjra ko hama khina gable. O. Nai thong ke. Oi, oi. Khina gable. O. Naha, naha. Nai thong mani. Oi, darling, I love you. Tam hi thapra. Tam hi, I love you. Tam phiyung phati no kok sai tong hai nwng ma. Ni ba. Ba, hamjak uchi hin sa no bla ha. Bora hamjak hin sa no. Tam sa sa bo. Tam hin hamjago. I love you too. Tam hin waisa samai khnaya da, waisa tangna muso, waisa mo khundu kholobe thapra phungsa rekha, waisa mo rwchar mar thangano, waisa bana khundu khnaya. Ni kha waisa bai sa khnaya po, bo ana hamjak si tongkha. Hamjago no hamjago. Tam nwng o phiyung phati no kok sai tong ha. Chandramani. Hwnwi no bo kok sa tong no bla hang ba. Chandramani kobor hing tongo, tala kanjak ni kiri kiri phikjak ang kha kharka. Oi, tongre, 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 tongre. Nasingkare, nasingkare, ingkai tamsa khaprung, nasingkare, lungani tok hai khe kosom khlaiwi khaprung mamba se, tongre. Neta ano lunga besen dok kosom hai jasa. Khaprung mamba se toreng, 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 toreng khlaiwi. Ang khajik ma ba desang tongthu, lenga pura hai khe bang khajik tongthu, nung tam satai. O khanakare. O thasingo, o waisa phuru chwng classmate ba classmate o porimani, o one class o chumui himani, aboni bihik da. Tomso naithok jabo. Nwng nini bagwi ang phiyong phari thango mla ha, kha ya kha. Naithok bwla he. Nwng naithok hinwi no. Tomso sikla hai abo. Ang sinse da jaga thwi thango. Himni bi jeba je nogo chinta khlaiwi thangtha khe susto khe kok salai hwnwi. Nwng kaisa malai brung brung no ati kok mung sao. Nono tamoni tong tam khima ba. Kina nangya hari ang tong le. O babu nahari ko. Biko ni babu. Ko. O mama mangka. Obo nogo bo tension. O dawa khire bai no chok nungwi ma togwi sina. Hai. O morjuma khe bosla twi ora ting toksa bo. Phiyong phatri gana, o buma sok phwrwngjaya bwsano nono ang. Nong ma or da twi to, ha? Oi, nukar tam to sa, ha? Chwla sabo? Dara se abu dara. Dara? Ano nugwi da nini dara twi khe lega pura khai khe khar. Kiri jakhna ta nono. Numa phwrwngya nono. Bor thang tugo. Nai, nogo, non tini. Ya, komo poti. Tam sabo, nai. Nono, berai mang tongo. Buma buri sini bwsa, phwrwngjakya. Morjuma o. Oi. Babu ano. Tangke bwsa bono na tangke bo, bo khe tangke bo bwsa bwrwi sikla rok no bo kha tike bui ma phai o, bui ma tusa. Tamo buya to ne, bini tongmung nai de. Buma ni bo tongmung hai, bwsa ni bo tongmung hai. U le tola se, samni bwsla bai bo, chwla bai malai tongo. Tongmung da kaham bini, phwrwng de bangkha, iya khe buma no riho tei bwsa no riho ne. Ni sakol chaya bora nung si tongma chaya hwnkhe ba. Kutule, goro boro phai gong kha, kutule, kutule, kutule. Nono se bunani, tabuk khe nono se bunani. Boro nung bwsa sikla no boro bwrwi rok no bui tong phai. Boro thangwi no phai bujak tongwi ba. Dol si bwle nana. Tahan thangwi nwng oro nwpha nugwi tikhe bui twi pheka ta baino. Nini bo tongmung le chathaiya na hai se nwma bo nogo kwrwi nokni ongkhorwi thangjak nwpha bokhorok tension wngjak tongo. Ma khai bor thangma nana. Nini nanso nogo thango. Nini babu bo hai je tension wng tongo. Hindi mai chalai gana. Rang bo kwrwi tongkha. Kisa ri rok painani rang kwrwi tongkha. Kisa bebsa khaikhe de. Ano de ekta buji tongo. Tam sari. Manwi khonani. Tam manwi? O da akheno ro. Ang o swkango thangphuru. Rang swkang gol swkang abo. Pura kwchwng tongo jigiri migiri. A phalkhe bwswk mana se? Lakh mana. Hwnkhe abono ri rok paisilainai. Ri kutung rok. Hai cha kwchwng song phai tongkha. Te tamna se hindi tha sal sina. Dosa 10 ban. Oh. Nogo se kwrwi nogo. Tala rijak ya se. Tala rijak. Bo ta kalang jaka. Bo kalang jaka na bo. Himre himre. Bla bla, phiyokla phiyokla. Phiyokla. Kumiti, rasa kola mana ke ji. Ko. Ratino, himre. Chumui bihik ani waijwk, abo naithok bwle, abo twlangwi de kharthana sano, ani to rang biyal kwrwi, ani to rangchak gola tongo, pusi mano. Hai, tam doga philtok sa. O, poksal hinmale poksal no tala twlangjak suya. Jai ma se totor khachi tong bla. Sikok rok se hatrung kheno. Hai. Ano ro rangchak gola tonmala he. Sikok rok se twlang thangkhna ble. O kwpa. Wana mani. Tabuk tike police rok no khobor rinani. Hindi bo maya, English maya, tam bai bo sanani. Mole thwisuka. O phone se khlai ma nainai police rokno. Mobile khe kwrwi ble. O yatheno se phai ma sasinai. Phaikhe tung. O yathe phaikhe tung. Wana suka. Nokra tung. Deo kirai. Nogo no phai phai na phaikha chakha. Na phe phaikri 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 phaikri. Na hari iko o jaga ni rangchak kola toni mani buhurok sao. Abo tala talangjak ya wa pok klang kha chabi subu. Oro toni ba ta oro. Nang le mobile sabta ki ba tala tolo rinang ya. Pokchal, pokchal, daily man kan tongmani bwtwi khe bo tini hor thanai ya toktwi kwplang chai ri, pogwi thang sukha. Mwkhwtwng tujai khe chai ri ja sukha. Police no se call khaina nangani. Tokar, tokar, call thepa gari line. Tong hore ko. Ning Hindi mama. Maya ta. English le. Maya, joto maya. Wow. Nang sagari. Ang mano kisa adang madang, rida ko thepari. Beri. Papak. Enggak call khaina le sina. Tadi, abo police rok call khe jang liya. Kau call ha yang do. Hapka, hapka, hapka. Ning sadi. Ning sadi, ang ringya. Oh ma. Ning sadi. Hello, Darka babu ni. Kon? Hai. Hindi da English abo? Abo le ang saimaya ta. Hello. I am Wakirai. Wakirai. I am Wakirai. Hello. Hello. Hello, Darka babu. My, he's the coming house. I am house. आप कौन बोल रहे हैं? Ma kalai sa da Wakirai bo. Phaigra di hin sao. Hingke? Ba, nwng ma mang la hu. Chati chaya te mano. Sada kon sari. Hello, Darka babu. बोलो, आप कौन? I am house lock. This is plan. Bangachura doga. अरे, किस लिए फोन किया आप? Hello. Hai. Sai thongkhe tam sana tabo. Sadda. English kwphari. Hello, कौन बोल रहे हैं? Oh, Wakirai, I am Wakirai, bamboo khara khara. Tera tera bera. Mas khane guna mara. Kasing da bera. Sar, duking da sur. Churi na mal. Pa, nwng ma mamla hu. Ano mano hi, mano hi sede nono. Arang madang ta. Pa. Hello, Darka babu. Hai. Buji buji liyan ble. Hello. Tam buji tong sang buji tonggo. Botok ni narok tong chalai no. Hello. Officer babu. Hello, अरे, अरे फोन रख साले। Hai. Hai. Tok, he. Ton si receive le. Buji tam naisa bo. Nwng sama se jol jak namo. Ang thino sab le. Nwng tamo mas khane tera bera kuna mara rok hinwi himbai. English bai sakata. Pa mano nwng nono le guru si man song sinai. Mano hin se di ba kom bes mano. Hai pa ni online ang wano suka pha phaino sido. Tam toni si receive le. Tam mas khane guna mara tera tera bera rok phu. English sao, English. Wang sing pong sing kol hinwi sai, je te man no da. Tam nwng kisa phano bujiya. Nwng san theke te mana nang bla ha, BA pass ba. Kisa kisa mano. Hingke tongo nwng ang swk phano aswk officer rok bai kok sana ringya bo. Nwng bai de, nono logi twi wngya. Thani kutulang di. Du. Nwng bai to. Du. Ta phai ang nogo. Ang bo nina khe thang bono chao ang nogo. Mo osai ni BA pass hin sajago. Yang khai 1 jora se porjak. BA pass ni in spelling se maya. Mo thangma hambo.